Уажәы ижәбо акадрқәа аҳабла ҿыц иҭаҳхит. Абылтәы аҭаҭәаразы амашьына рныҟәцаҩцәа агәаран иқәгыланы иԥшуп. Араҟа 92-тәи, 95-тәи абылтәқәа ыҟоуп. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу Алхан иатәу ари абылтәы ҭаҭәарҭаҿы, излаҳарҳәаз ала, макьана абылтәы рымоуп. Агәаран аҿы ҳзырцәажәаз рахьтә имаҷҩым абылтәы абжьааԥны еиԥш акәымкәа, инацны аҭаҭәара ҳгәы иҭоуп ҳәа ҳазҳәаз. Сааҭк ҵахьеит. Ара ҳгылоуп, ҳазыԥшуп, аочередь дууп, аха иаҳҵои, ҳазыԥшуп. Уажәы знык абылтәы ҭаҭәарҭа аҟынӡа шәнеир, абжьааԥны еиԥш иҭашәҭәарц шәгәы иҭоума, мамзаргьы хәыҷык инеиҳаны иҭашәҭуа? Хәыҷык инеиҳаны. Уаҳа џьаракыр шәыҟазма, мамзаргьы иаразнак арахь шәааиуа? Саан. Иаба? Маиак аҿгьы саан, Синопгьы саан, аха уа даара ахә цәгьахеит абензин азы. Нас сара ара сазааигәоуп, иҭасҭәоит ҳәа сахьааиз ус саанхеит ауп. Џьаргьы иҟаӡам рҳәоит арахь сахьазыӡырҩуа, нас сцо-саауа, нас зынӡагьы исызхаӡом иҭоу азыҳәан саангылеит. Уажәы акоронавирус аҵыхәала зегьы анахь ҳаҩуа, арахь ҳаҩуа, ҳшыҟоу усгьы ижәдыруоуп азыҳәан, ҳусқәа ҳрыхьӡаӡом. Чымазик даҳбароуп, џьа ҳцароуп, џьа ҳароуп, ас иаҳмоур ҳанҵәеит. Инацҵаны иҭасҭәар акәхоит, избанзар ҩымш-хымш иҟалаӡом рҳәеит, аха иҵегь иҟамларгьы алшоит. Ҵуама шәгылоуижьҭеи ара? Сааҭк аҟара ҳгылоуп. Ҳгылоуп, ҳԥшуп. Иахьа шьыжьнаҵы абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы еснагь еиԥшымкәа амашьынақәа шырацәаз убаратәы иҟан. Ауааԥсыра абылтәы нҵәаанӡа, мамзаргьы иара ахәԥса иацырҵаанӡа аҭаҭәара рҽазыршәоит. Џьоукы аканистрақәа рыла иаахәаны иргон, аха иҟоуп амашьына абылтәы абжьааԥны еиԥш иҭаҳҭәоит ҳәа ҳазҳәазгьы. Абжьааԥны ишҭастәу еиԥш иҭасҭәоит, запас ҳәа иаҳҵаӡом. Ус макьана нас азаправкақәа аҿы иоуп џьара-џьара. Ҳаздырам, иҟоу проблемас, аха Урыстәылагьы иацлеит рҳәеит, арагьы иацлоит, нас аҳәааҿ иахьахыргогьы хәыҷык ахәқәа, наверное, уи ҳа иҳаздырам, аҳәынҭқар иразҵаатәуп, издыруа, знапы злаку. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абылтәы ахә иахьацло акәзар, уи амашьына рныҟәцаҩцәа агәынамӡара рызцәырнагоит. Акаамеҭ ҟарҵеит, ихаргалеит, ҳамч ақәхом, аха иаҟаҳҵари агәаҟра аҟынтәи иҭоумҭәар иҟауҵо? Нас уажәы абжьааԥны еиԥш иҭашәҭәама? Запас ҳәа егьсеидру, ҳанаауа иҟало ҳбап, уажә иҳазхаша ҭаҳҭәеит ду. Есқьынагьы иацырҵоит, есымза иацырҵоит. Уи азын акы ингылом, егьиуам, ахә иацырҵоит. Ҳамныҟәар ҟалома, аус ҳамур ҟалома, аԥара ҳамшәар ҟалома, ҳабацари? Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаагоз былтәы ҭаҭәарҭақәак рҿы абылтәы нҵәахьан. Иҟоуп жәамш раахыс амашьына рныҟәцаҩцәа ирызҭаҳҭәо абылтәы ҳамаӡам ҳәа ахьҳарҳәазгьы. Ажәакала, абас иҟоуп абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа иахьа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.